Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, video kali ini Dapur Wafa akan memasak sambal goreng ati ampela ya teman-teman. Ini bumbunya, ini ati ampelanya, ini kentangnya. Sambal goreng kentang ampela. Baiklah teman-teman, kita langsung ke cara masaknya ya. Teman, ini bumbunya sudah kita gongsong ya. Pakai minyak sedikit, kasih minyak sedikit. Tutup dulu ya teman-teman ya kentang. Kita masukkan hatinya ya. Ini lebih enak kalau dikasih sate, kalau dikasih pie ya. Kita masukkan garamnya 1 sendok. Gula 1 sendok ya. Penyedap 1 aja. Micin 1,5 sendok, setengah sendok ya. Aduk ya biar rata ya. Sambal kentang ati ampelanya sudah siap disajikan. Maka
Bismillahirrahmanirrahim.